Желіде жаман хабар. Сәлеметсіздер ме, қымбат көрермен, біздің арнамызға қош келдіңіз. Әлем және қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды біріншілерден болып білу үшін біздің арнамызға жазылыңыз. Видеомыз астында бір дана лайк және жазылу түймелерін басыңыз. Қолдарыңыз қабатолланың қабырғаларына тиісін. Біз сізге ең жақсы жеткізуді жалғастырамыз. Ендеше біз бастадық. Танымал жаттықтырушы көз жұмды. Танымал жаттықтырушы кеңестік кезеңде грек-рим күресінің дамуына ерекше үлес қосқан маман Геннадий Андреевич Сапонов қайтыс болды. Бұл туралы Қазақстанның грек-рим еркін және әйелдер күрес федерациясы хабарлады. Екі дүркін әлем чемпионы, спорт шебері, еңбек сіңірген жаттықтырушы Геннадий Сапонов қайтыс болды. Геннадий Андреевич спорт тарихында өшпесіз қалдырды. Ол көптеген әлем чемпионын дайындады. Олардың қатарында біздің даңқты балуандарымыз да бар. Ол өзінің саналы ғұмырында 50-ден аса әлем чемпионы мен 20 олимпиада чемпионын шығарды. Балуандардың күрес әлемінен өз табуына үлесін қосты, делінген федерация жазбасында. Біз өз командамыз асынан отбасына қайғыра көңіл айтамыз. Сізде өз көңілдеріңізді білдіріңіз келсе, видео астына бір дана лайк белгісін басып қойыңыз. Қымбат көрермен, сау сәлеметте болыңыздар.